ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē ʻe taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko kinautolu ʻoku falala kia Sihova, ʻoku nau hangē ko Moʻunga Saione, ʻene taʻemāuaea, ka ʻoku nau nofo ai pē ʻo taʻengata. Ko hotau tokoni ʻoku ʻi he huafa ʻo Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e fonua. Folofola himi, kamata ʻaki ʻetau lotu, mo ʻetau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ʻi he hoʻatā ko eni, ko e 535 ʻo e himi. 535 ʻo e himi. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa. Kae feinga hoku loto ke tatali, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa na. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ʻEiki, ko hai ha taha te ne faʻa ʻaʻau? Kau fie tala hano konga siʻi, ʻofa ne kumi ke hia ko au ʻo fakaofi. Kae tapu fakamolemole, te u lau atu e veesi 4, tau toki hiva he veesi 5. Neongo ʻeku vale hono lau, he ʻofa ko ē hono kiʻi liliu. Kae kei fekau pē ke te ʻalu atu, ʻo fakafonu ʻeku ngeʻesi ipu he matavai. Veesi 5, ko e ngeʻesi ipu au, pe hono ʻai ha meʻa ʻaonga ʻoku ou feia, ʻe te lelei kotoa pē ko e foaki, ʻo tala ai pē ke te haʻu, mo haʻu ʻo utu ange. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au, ʻo taki ki he matavai moʻui. Ke u toutou utu ai ʻo nofo maʻu, ke u mātā ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Veesi fakaʻosi, pea ka ʻilo ange te u sioa ʻa Sīsū tonu ʻo femātaaki. Te u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, mākuku, ivi lahi he ʻofa hulu. ʻOtua māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ange fau. Talamai ʻoku fonu ʻa māmani mo langi he langilangi pea mo e kolōlia pea mo e nāunauʻia ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻOtua lau ʻitāniti ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa e taha ʻi Sihova. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona naʻa ke ʻi he kamataʻanga, pea te ke toe ʻi he ngataʻanga ʻo e māmani ko eni. He ko koe ʻa e ʻĀlifa, pea ko koe ai pē ʻa e ʻŌmeka. Fakatatau ki he tala ʻoku fai he tohi Sēnesi, ki he fakatupu ʻo e māmani ko eni. Talamai ko e māmani ko eni, ko e foʻi noa pē. Ko e ʻAfiona tokotaha pē naʻa ke ʻi he māmani ko eni. Pea talamai, naʻa ke folofola ke maama mai ʻa e māmani ko eni. Pea naʻe hanga ʻe he maama ʻo teke ʻa e poʻuli ʻo e māmani ko eni. Pea ulo e maama ʻi he māmani ko eni. Talamai he folofola, ko ia ʻa e maama ʻa e tangata. Talamai ko e meʻa kotoa pē naʻe fakatupu ʻe he ʻAfiona ʻi he māmani ko eni, naʻa ke folofola pea hoko mai. Pea talamai ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he māmani ko eni ʻi hoʻo fakatupu kuo lelei. Pea ʻi he ʻaho hono ono, talamai naʻa ke hanga ʻo fakatupu ai ʻa e tangata. Pea ke hanga ʻo tuku ki he ngoue ko Palataisi. Pea neongo naʻe talangataʻa ʻa e ʻuluaki ʻĀtama, pea sītuʻa pea mei he ʻAfiona. Pea hangehangē naʻe ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanakiʻanga kiate kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Talamai naʻe ʻaukolo ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he vanu ʻo e angahala, ki he mate taʻengata. Pea fakafetaʻi ʻemau moʻui ke taʻengata homau laumālie. Talamai ko e uho ʻo e moʻui ʻa e ʻAfiona ko e ʻofa. Pea naʻa ke hanga ʻo fakahāhā ʻa e moʻoni pea mo e lahi hoʻo ʻofa lolotonga ʻemau anuanu he angahala ʻo e māmani ko eni. Naʻa ke foaki mai ʻa e ʻĀtama fakaʻosi ke ne hoko mai he funga kolosi ʻi Kalevale. Ka talamai naʻa ne pekia, fakamolemole ai ʻemau angahala kotoa pē. Pea ne telio ʻi faʻitoka he ʻaho ʻe tolu. Ne ʻalu ʻo totongi mo kaniseli homau ngaahi moʻua kotoa pē, ke ʻoua naʻa mau toe foua ʻa e vaʻihala ʻo e mate taʻengata. Pea talamai naʻa ne toetuʻu, ko ia homau ʻamanakiʻanga ki he moʻui taʻengata. ʻOku mau ualolo ʻi ho ʻao he malumalu ʻo e fale ko eni. Ka ʻoku mau fakamoʻoni taʻe toe veiveiua homau laumālie, ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni. Ko e matapā fakahangatonu pē eni ki loto ʻitāniti. Pea ʻoku fonu homau loto he fiefia, ʻemau ʻilo ko e ʻOtua fai meʻa lelei ʻa e ʻAfiona. Pea ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai te ke finangalo ke mole ha foʻi laumālie ʻe taha ʻi haʻane angahala he māmani ko eni. Ko ho finangalo ke mau maʻu kotoa ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui ko ia ʻoku makatuʻunga ia pea tefito ʻemau tali ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi. ʻOku mau fakafetaʻi lahi atu ki he ʻAfiona. Fonu homau loto he fiefia, mau taʻimālie maʻu pē he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi kelesi ʻa e ʻAfiona, ke fakafou mai pea mei loto ʻitāniti. Mau lave monūʻia ai ʻemau moʻui fakafoʻituitui, moʻui homau ngaahi fāmili, pea pehē ki he fonua. Ka ko ʻemau fiefia ʻemau moʻui, naʻe ʻikai ke mau ngāueʻi homau fakamoʻui. Fakatatau ki he tala ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻi heʻene ʻipiseli ki he kakai Loma vahe 2, telia naʻa mau polepole. He ko e ʻulungaanga ia ʻo e tangata, meʻa ko e polepole pea mo e ʻafungi. fakamoʻui he kelesi pea mo e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau kau fakataha pea mo e punake ʻoku mau saame ai he pongipongi ko eni. Ko e ʻofa tuʻungaʻa, ʻafeitaulalo lakunoa ʻa e ʻAfiona, mau lave monūʻia. Ko e makatuʻunga ia ʻemau punou ʻi ho ʻao he houa ko eni. ʻOku fonu homau loto he fiefia. ʻEmau ʻilo ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai homau tauhi. Pea ko koe ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻĪsaki, ko koe homau ʻOtua. He ʻoku mau fakamoʻoni ki he tala ʻoku fai he Kosipeli ʻia Sione vahe 1 veesi 12. Ka ka ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ke hanga ʻo fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona, ʻo ia e fuʻu tāpuaki pea mo e fuʻu monūʻia lahi ʻoku mau tofanga ai, mau lave monūʻia ai, he ʻoku ke lau kimautolu ko hoʻo fānau ʻia Sīsū Kalaisi. Mau fakafetaʻi lahi ki ho ʻAfio. ʻA Sīsū Kalaisi, naʻe ʻi he kamataʻanga, naʻe hoko mai ʻia Folofola, ʻo fakatatau ki he tala ʻoku fai he tohi Sēnesi ki he Fakatupu. Ko koe naʻa ke hanga ʻo pukepuke ʻa e mālohi ʻo e ʻunivēsi. Folofola moʻoni ia. Folofola moʻui ia. Ko Sīsū Kalaisi. Pea talamai he Kosipeli ʻa Sione, pea naʻa ke ʻai kakano, ʻo ke hoko mai ha tā foʻou ko Mele. Ke hoko mai ko e pēpē naʻe ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻi Pētelihema ʻi Siutea. Pea toki fakakakato ho misiona ʻi he funga kolosi. Pea talamai leva he Kosipeli ʻa Sione, pea naʻe hoko ʻa Folofola ʻo kakano, ʻo ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi homau lotolotonga. Pea naʻa mau mamata ki hono Sikaina, ko ha langilangi naʻe taau mo ha ʻAlo tofu pē ʻe taha, ʻoku ne haʻu pea mei he Tamai. Tā ʻoku ne fonu he kelesi mo e moʻoni. Mau fakafetaʻi lahi ki ho ʻAfio. ʻOku mau moʻui ʻi hoʻo kelesi. Ka mau fakamoʻoni ki he tala ʻoku fai he Kosipeli ʻa Sione vahe 14 veesi 6, ke folofola fakahangatonu mai. Ko koe pē ʻa e hala, ko koe pē ʻa e moʻoni, pea ko koe pē ʻa e moʻui. Pea ʻoku taha pē hala ki he moʻui taʻengata, ko koe pē ʻe Sīsū Kalaisi. ʻIkai toe ʻi ai ha hala ia ke mau fou ai. ʻIkai te mau ʻalu he siasi ʻoku mau kau ai, ʻo tatau ai pē pe ko ha lakanga māʻolunga, pe ko ha ngāue lahi ʻoku mau fai ʻi he māmani ko eni. Ngaahi meʻa kotoa ko ia ʻe toki fika ua mai. Ko e hala te mau fou ai, ko Sīsū Kalaisi. Pea mo ʻene pekia, pea mo ʻene toetuʻu. Mau fakafetaʻi lahi ki ho ʻAfio. Ko e ʻOtua lea moʻoni ʻa e ʻAfiona, tapu pea mo ho ʻAfio. Talamai he tohi ki he kakai Levitiko, ʻikai ko e tangata ʻa ʻEla ke loi, pe hakoʻi ʻĀtama ke ne fakatomala. Ka ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki hoʻo palōmesi pea mo hoʻo talaʻofa. ʻIa Sēnesi kia Fakahā, ʻoku fonu palōmesi, ʻoku fonu talaʻofa. Fakafou mai pea mei he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi lahi ki ho ʻAfio. ʻIkai te mau lava ke mau hanga ʻo fakamatala ʻa e lahi faufau ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfio. Ko ʻemau meʻa pē ʻoku fai ko ʻemau fakatō mape ʻo punou ʻi ho ʻao, ke fakamahino ʻemau ʻapasia, pea mo ʻemau tukulolo kakato, ʻemau ʻilo ko e ʻOtua ʻoku mau tauhi ki ai, ko e ʻOtua māʻoniʻoni. Pea ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ke fai homau tauhi. Fakamoʻoni pē ki he tala ʻoku fai he 23 e ngaahi Saame. Ko koe pē homau tauhi, heʻikai te mau masiva. Talamai he tangata fatu Saame, Ko koe pē homau hūfangaʻanga ʻi he ʻaho ʻo e faingataʻa. Pea ko koe pē homau maluʻanga. ʻIkai te mau malu kimautolu ha meʻa he māmani ko eni. ʻO tatau pē ko e hā ʻa e lahi mo e fakaʻofoʻofa ha fale pe ko ha koloa ʻoku mau teuteu he māmani ko eni, ʻikai te mau malu ai kimautolu. Ko e maluʻanga pea pau taha ʻi he māmani ko eni, ko e ʻAfiona tokotaha. Mau fakafetaʻi lahi atu ki ho ʻAfio. Mau tuʻu ʻi ho ʻao he houa ko eni, pea mo e ongo fāmili, pea mo e faʻu fāmili ko ē ʻo e ʻaho ko eni, kae meʻite homau loto. Kae fiefia ʻemau moʻui, ʻemau ʻilo ko e ʻOtua tali lotu ʻa e ʻAfiona. Neongo ʻemau tōnounou he fononga, ka ko e ʻOtua ʻofa moʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, pea ʻoku mau fakamālō, ke taʻengata homau laumālie ʻi he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu ki ho ʻAfio, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. ʻIkai toe veiveiua homau loto, pea mo e kotoa ʻemau moʻui, ka ko e ʻaho eni naʻe fakatupu pē. ʻAho pē eni naʻe ʻosi hanga ʻe he ʻAfiona ʻo fakaʻilongaʻi pea teuteu, pea mei he kilukilua, ʻe ʻi ai e ʻaho pehē te mau fakatahataha ai he loto fale ʻo e siasi, pea mo Lose Teau. ʻOku misiteli ia ki heʻemau moʻui. Pea hangē ko e ngaahi lea ʻoku mau fanongo ki ai, ko e taimi ʻa e ʻOtua ʻoku taimi tonu. Taimi pē ʻoku hoko mai ai e taimi ʻa e ʻAfiona, ʻikai toe ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo tolo. Pea ʻoku pehē pē ʻa ʻemau fononga ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. ʻOsi ʻi ai ʻa e ʻaho ʻoku ke hanga ʻo kotofa, pea ke hanga ʻo fakaʻilongaʻi, ko e ngataʻanga ia ʻemau fononga. ʻIkai toe ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo tolo. Pea ʻoku mau tui, pea mau fakamoʻoni, he meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai ʻi he māmani ko eni, fakatatau ki he tala ʻoku fai ʻe hoʻo folofola. Ko e tala ʻoku fai ʻe 2 Tīmote vahe 3 veesi 16, ko hoʻo folofola ʻoku ʻaonga ki he fakaʻilo hala, ʻoku ʻaonga ki he akonaki, ʻoku ʻaonga ki he fakatonutonu, pea ʻoku ne ngaohi ʻemau moʻui ke māʻoniʻoni. Mau fakafetaʻi lahi atu ki ho ʻAfio. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ke tokonaki meʻa lelei maʻa homau laumālie ke fakatopona ʻaki hoʻo folofola ʻaho kotoa pē, ʻaho kotoa pē. Pea ko e lea eni naʻe fai ʻe Sōsiua, ke ʻoua naʻa mahuʻi hono ngutu pea mei he tohi ko ia, tohi lao ʻa Sihova. He te ke monūʻia ai, pea te ke fai fakapotopoto ai he meʻa ʻoku ke fai. Talamai ko hoʻo folofola ko e maama ki homau hala, ko e tūhulu ki heʻemau laka. Talamai ko hoʻo folofola ko e fuʻu koto mālohi. Talamai he tohi Hepelū, ko hoʻo folofola ko e heletā fakatoumata. Pea ʻoku ngāue mai he Laumālie ke ne hanga ʻo maioioʻi homau ngaahi loto, pea ke ne hanga ʻo tuʻutuʻu ʻa e ngaahi aka kovi kotoa pē heʻemau moʻui, heʻemau fakakaukau, heʻemau sio, heʻemau lea. Ko e ngāue ia ʻa e folofola, ko e fakamaʻa ʻemau moʻui. Mau fakafetaʻi lahi atu ki ho ʻAfio. Mau fakamālō atu ki he ʻAfio. Hoʻo finangalo lelei, kae toe fakahoko ʻa e ʻaho ko eni. Makatuʻunga ia he langa fale foʻou ʻoku fai ʻe Saimone pea mo ʻAlilia Teaupa ʻi he hoʻatā ko eni. Pea mau fakafetaʻi lahi. Mau hanga ki he ʻAfiona, fai tāpuekina kinaua ʻe ʻOtua. Pea mo e langa fale foʻou ʻoku fai. ʻIkai toe ʻi ai ha ungaʻanga, ʻikai toe ʻi ai ha maluʻanga, ka ko Sīsū Kalaisi. Mau fakafetaʻi lahi ki ho ʻAfio. Toe fakamanatu pē he ʻaposetolo ko Paula ki he kakai Kolinitō. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tefito ai ʻa e langa ʻo e fale foʻou, ʻa e makatuʻunga ai, ko e fai e langa ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ko e fāmili ko ia ʻe tuʻuloa. Pea ko e fāmili ko ia ʻe toki vete pē ʻe mate. ʻO ia fuʻu tāpuaki pea mo e monūʻia ha kakai ʻoku nau maʻu ʻa e ʻEiki ki heʻenau moʻui. He ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha nonga ʻanga ʻo e moʻui. ʻIkai toe ʻi ai ha fiemālieʻanga ʻo e moʻui. Ko e nofo pē kia Kalaisi. Ko e fakapapauʻi pē ʻoku maʻu ʻa Kalaisi ki he moʻui. Fakapapauʻi pē ko e langa fāmili ʻoku fai, tefito he makatuʻunga. Pea ko ia e maka lauikuonga, ko Sīsū Kalaisi. Pea neongo e faingataʻa, pea neongo e ngaahi taufa ʻo e fononga, heʻikai lava ke mauea, he ʻoku langa he makatuʻunga, ʻe tuʻuloa ʻo taʻengata. Ko e tāpuekina kia ʻa Saimone, pea pehē kia ʻAlilia: Teau, ʻoku makatuʻunga ai ʻemau fakatātā fiefia he hoʻatā ko eni. Pea mo Lisiate, pea mo Lose, pea mo e fānau, mo e fāmili. Pea pehē pē ki he fāmili ʻo Motolofi. Pea mo e ngaahi kaungāmeʻa, pea mo e fāmili ʻofa kotoa pē. ʻOku mau tangutu ʻi ho ʻao, kae fonu homau loto he fiefia. He ʻoku mau sio mata, pea mau mata meʻa fakaofo maʻu pē he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻAfiona. Pea mau polepole homau ʻOtua. He ko e ʻOtua tali lotu ʻa e ʻAfiona. Ko e monūʻiaʻanga ia ʻi he kiʻi mali naʻe fai ʻi Kena ʻi Kāleli. Koeʻuhi naʻe fakaafeʻi ki ai ʻa Sīsū pea mo e kau ako. Mau tui ko homau loto ia mo fāmili, ʻo kimautolu kotoa pē ʻi he houa ko eni, ke fakaafeʻi pē ʻa Sīsū ʻi homo kiʻi fāmili, mo kimautolu kotoa pē ngaahi fāmili ʻi he houa ko eni. Ke mau pauʻia heʻemau fononga, ʻoku mau fakaafeʻi ʻa Kalaisi ke ʻEiki pea pule ʻi homau ngaahi fāmili takitaha, pea mo ʻemau moʻui. Mau fakamālō atu ki Hoʻo ʻAfio, ngaahi ʻaho ʻoku mau situʻa. Mau situʻa mei he ʻaho ʻaneafi, fakahoko ʻa e fāmili ko eni, pea mo e ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfio. Mau fakamoʻoni ki he tala ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ʻilonga ha potu ʻoku ʻi ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, ʻoku ʻi ai ʻa e fakatauʻatāina. Ko e foʻi Laumālie ia naʻa mau sio ai he ʻaho ʻaneafi. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau lotu ʻe taau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau fakafōtunga, ko ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona, ʻikai ke lava ke fakatataua ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ka mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona, he ko e ʻOtua tali lotu ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō atu ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku mau toe hanga hake ʻo tekaki hake kimautolu ʻo tuku ki he ʻAfiona. Fakamālō homau Tuʻi ʻo Tonga, Siaosi Tupou Ono, pea pehē ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo, Palēmia, kau Minisitā ʻo e Kapineti, pea mo e kakai homau kiʻi fonua. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Mau tui ko homau monūʻiaʻanga he tuku fonua poto naʻe fai ʻe he ʻUluaki Fā, ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia pē homau tofia. Ka ʻoku ʻikai ke ngalo homau fonua tupu. ʻEmau lotu pea mo hono hūfia kinautolu. Mau hanga ki he ʻAfiona kae ʻikai fakangalo e fonua ni. Ke hanga ʻo fakaʻatā ke mau omi ʻo nofo he fonua ni. Lave monū he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi melie mo e ngaahi koloa ʻo e fonua ni. ʻOku mau lotu ʻo tuku kakato ki he ʻAfiona. Ko hono Palēmia, mo e kau Minisitā, pea mo e puleʻanga lolotonga, ko hono fakakaukaua e fonua ni. ʻOku mau lotu ʻo tuku kakato ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi lahi ki ho ʻAfio. Fakalotu ʻa siʻi kau faingataʻaʻia fakasino, kinautolu ʻoku toka mohenga. Fakalotu kinautolu ʻi falemahaki. Ke fakalotu ʻa ʻemau fānau ʻi he fale hopoate. ʻOku mau loto ʻo tuku kakato ki he ʻAfio. Neongo he taimi lahi pea ʻikai ke malava homau fatongia ke mau aʻu ki ai, ka kuo aʻu atu ʻemau loto ke fakaʻā pē honau mata, ke nau ʻiloʻi ʻa Kalaisi, ke nau tali e pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi, ke maʻu ai honau fakamoʻui. Mau fakafetaʻi lahi atu ki ho ʻAfio, koeʻuhi ko e feohi he ʻaho ko eni. Mau hanga hake ki he ʻAfiona, ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku toe. ʻOku mau loto ʻo tuku kakato ki he ʻAfio. ʻA e hiva fakavahaʻa lēsoni, ʻa e malanga, ʻa hoʻo folofola, ʻoku mau tuku kakato ki he ʻAfio. Mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hāʻele mai ʻo fakamalumalu, tuʻu maʻu ʻiate kimautolu. Pea tuku ke lea ʻoʻo ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona homau ngaahi loto ʻi hoʻo folofola. He ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ʻo e ʻAfiona ʻoku lea ʻoʻo heʻemau moʻui. Tāpuekina ʻaki kimautolu he ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ongo mātuʻa, Lisiate, pea pehē pē kia Losi, pea mo e fāmili ē. Mau fakafetaʻi atu ʻOtua, koeʻuhi ko e fāmili ʻo e faʻē, Valeti, pea mo e toenga ʻo e fāmili ē. Mo kimautolu kotoa pē, kāinga ʻofa kotoa pē, ʻoku mau loto ʻo tuku kakato ki he ʻAfio. Pea mo ʻemau fakatauange he ʻaho ko eni, ke toe hoko mai e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻo lea ʻi homau ngaahi loto. Mau ʻilo ʻoku vave ʻa e taimi. Mau sio he meʻa ʻoku mau fononga ai he māmani ko eni. Kaukau pōʻuli e māmani ko eni. Pea mau ʻilo, pea mau fakamoʻoni ki he tala ʻoku fai he tohi Fakahā, ʻoku vave ʻa e taimi. ʻA e moʻoni pē tala ʻoku fai he tohi Tesalonaika, talamai ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻaho mahuʻinga, ka ko e ʻaho ni pē. ʻIkai ke mau ʻilo ki he houa ka hoko mai. ʻIkai ke mau ʻilo ki he ʻaho ʻapongipongi. ʻAfiona tokotaha. Ko e ʻaho ni. Mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻemau fononga. Pea moʻoni e tala ʻoku fai ʻe Sēmisi, ko ʻemau moʻui ʻoku hangē tofu pē ha mao. Te mau ʻi heni he ʻaho ni, te mau puli ʻapongipongi. ʻIkai ke fuoloa. Ka mahuʻinga ke mau fakapapauʻi ʻemau fononga. Mau pauʻia kuo tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Mau fakafetaʻi lahi atu. Ko e tāpuekina ʻaki kimautolu, pea mo e feohi ʻoku ke hanga ʻo fakaʻatā mo kimautolu ʻi he hoʻatā ko eni. ʻOku mau loto ʻo tuku kakato ki he ʻAfio. ʻA e meʻa ʻoku tonu ke kau pea mo hū ki ai ʻemau lotu, ʻoku mau loto ʻo tuku kakato ki he ʻAfio. Mau fakafoki hake lāngilangi pea mo e kolōlia pea mo e nāunauʻia, ke ʻoʻou pē ia taʻengata pea taʻengata. Ko ʻemau lotu ia, ko ʻemau fakafetaʻi, ko ʻemau fakamālō, mau fai kotoa ho huafa, ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. lao ni, ko e Tohi Tapu mo e meʻa mai. Mo ta ta ko e lao mo. Ngā ni ni ko ta ko hau ke ni ke ko ta ko ta ko ta mo ni. Mahuʻinga ʻaupito. ʻIkai ke te hala meʻa kotoa ʻo e taimi te fakatapu. Te u lau atu e lēsoni ʻuluaki, pili ko e lēsoni ua ko e kole ki he ongo, kia Saimone mo ʻAnilia ke na lau. ʻUluaki Pita vahe 3, lau ʻAnilia veesi ʻuluaki ki he ono, veesi 7, lau leva Saimone veesi 7. Lau leva Saimone veesi 7. Veesi 7. Te u lau atu leva, pea ko e tau polokalama, pili pē lau tau folofola, fai leva tau hiva. Mau lau hiva homau fāmili. ʻIlonga pē ʻoku heni, nau heni mau siasi mau hiva. Ka palani pē te mau hiva homau fāmili ta. Kau sai tokolahi pē kau haʻu heni siasi te mau hiva, pē hiva ko ē naʻe teuteu ke mau hiva he ʻaho. Lau mo hiva loto. ʻIo, ʻio. ʻIo. Kau sai. ʻIo. Fai ngā meʻa pē solo pē hā, ke pē ke langilangi ia, ʻio. ʻO pē naʻa ʻai ʻio fakatala, ke tau hiva loto. Ko e lēkosi ko ē te mau hiva, hiva leva mo loto mo meʻa. Pea u lau atu leva mo e lēsoni fakaʻosi. Fai leva tau hiva ua, hiva ua, fai leva tau malanga, ko e malanga nounou ke ʻaho ko eni. Te u lau atu ʻa e Kosipeli ʻa Sione, vahe 2. Vahe 2 veesi, te u lau atu e ngaahi veesi mei ai. Pea ʻi hono tolu ʻo e ʻaho, naʻe fai ha taʻane ʻi Kena ʻi Kāleli. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e faʻē ʻa Sīsū. Pea naʻe tala foki ʻa e taʻane kia Sīsū, pea ki heʻene kau ako. Pea kuo siʻi ʻa e uaine, pea lea kia Sīsū ʻe heʻene faʻē ʻo pehē, ʻOku ʻikai haʻanau uaine. Pea folofola ʻe Sīsū ki ai, Fefine, ko ho hā au? Kuo teʻeki hoko mai hoku taimi. Pea lea heʻene faʻē ki he kau sevāniti, Neongo pe ko e hā ha meʻa te ne tala kiate kimoutolu. Pea naʻe tuʻu ai ha ʻaiʻanga maka ʻe ono, ʻa ia naʻe tuku ai koeʻuhi ko e fakamaʻa faka-Siu. ʻE hao ai takitaha ha pate ʻe ua pe tolu. Pea folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu, Mou fakafonu ai ʻa e ngaahi ʻaiʻanga uaine. Pea nau fakafonu mutumutu ia, pea ne pehē kiate kinautolu, Fakatau leva, pea ʻave leva ki he ʻeiki ʻo e kātoanga. Pea nau ʻave. Pea ʻi he kamata ʻe he ʻeiki ʻo e kātoanga ʻa e vai kuo hoko ʻo uaine, ʻosi naʻe ʻikai te ne ʻilo ʻa e potu naʻe ʻomi mei ai. Pea naʻe fakatau ʻa e vai, pea ui ange ʻe he ʻeiki ʻo e kātoanga ʻa e ʻeiki taʻane ʻo ne pehē ki ai, Ko e anga ʻo e tangata ke tomuʻa fokotuʻu ʻa e uaine lelei. Pea ka konā ʻa e kakai, pea toki fokotuʻu ʻa e uaine ʻoku fakaangeange. Ka kuo ke taʻofi ʻa e uaine lelei ki he taimi ni. Pea naʻe fai ia ʻe Sīsū ʻi Kena ʻi Kāleli, ko e ʻuluaki ia ʻo ʻene ngaahi mana, pea ne fakaeʻa ai hono lāngilangi, pea naʻe tui pīkitai kiate ia ʻene kau ako. ʻUluaki Pita, vahe 3, vahe 3. Lau ʻAnilia veesi ʻuluaki ki he ono. Lau ʻe Saimone veesi 7. Tuʻu ki ʻolunga. Pita vahe 3 veesi ʻuluaki ki he ono. Pehē foki ʻa kau fefine, mou anganofo ki homou ngaahi husepāniti, koeʻuhi ka ai ha niʻihi ʻoku talangataʻa ki he folofola, ʻe ʻilo ʻe maʻu mai kinautolu ʻaki e ngaahi tōʻonga ʻa honau ngaahi uaifi, kae ʻikai ʻaki ha fāmili Teaumau. Tuʻunga ʻe ō mai mei tahi ia. Mau ki. Ō mai. Ō mai. Ō mai. ʻOku ngutuʻua ange ke tokoua ʻi heʻete tokotaha. He ʻoku ʻi heʻene ngāue ha totongi lelei. He kapau te na tō, ʻe lava ʻe ha taha ke ʻohake hono kaumeʻa. Ka ʻoiauē ko e tokotaha ʻoku tō, ka ʻoku ʻikai ha taha mo ia ke ʻohake. Kae ʻumaʻā foki, kapau ʻe ʻohofia tokotaha ʻa meʻa ʻo lava, ka ne matuʻu nai ʻoku na tokoua. Pea ko e afo tuʻo tolu ʻe ʻikai motuʻa. Pea ko e afo tuʻo tolu ʻe ʻikai motuʻa. Kole ke tau toe hiva ʻi he 566 ʻo e himi, 566 ʻo e himi. Ko koe ko momone mo meʻa ko lunga ke tau hiva. Sīsū he fotu ʻi he toko mano, masani hake he meʻa fuli pē. ʻOku ou tumu ho ʻafei taulava, siʻi ʻofaʻanga, hoku laumālie. fakamaʻomaʻo atu. Ko e poloʻi au ʻo ʻAtonai, ʻoku ʻoʻou ia pea ʻoʻona au. Veesi fakaʻosi. ʻE Sīsū, toʻo ʻa e loto ni ʻoʻoku, silaʻi ke ʻoua hū ha meʻa kehe. Ke u mate mo moʻui pē moʻou, ʻo nofo ai pē siʻo taʻemele. Ko e tomuʻa tuku ha fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻOtua ʻoku ne palani pea ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu e meʻa kotoa pē ʻi langi pea mo māmani. Pea ko e ʻOtua ia ʻoku puli, pea ʻoku ʻaonga e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku totonu, pea ʻoku taau ke ʻoʻona e lāngilangi pea mo e kolōlia ʻo taʻengata pea taʻengata. Pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne ʻafio ʻi hono toʻomataʻu, ko e taulaʻeiki lahi, fai hotau lotua pea mo hotau hūfekina he taimi kotoa. Pea mo e ʻafio ʻo fai hono Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻetau kapa, ko ʻetau fakalaloa, ʻoku ʻafio taʻengata heʻetau moʻui. Ko ia e fetongi ʻo Sīsū Kalaisi. Ka te u fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki mo haʻa taupotu. Ka te u fakatapu ki he ongo mātuʻa, Lisiate Lehekialosi pea mo hona fāmili. Ka te u fakatapu ki he hoa faifekau sea, Tōkaikolo ʻia Kalaisi, pea ki he hoa faifekau sea, Kautahi. Ka te u fakatapu ki he siʻi ngaahi tamai pea mo e ngaahi faʻē. Te u fakatapu ki he kāinga ʻofa kotoa pē, mo kitautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Hangē ko e lotu naʻa tau kamata, tau fakamoʻoni ʻikai ko ha potu kehe. Ko e matapā fakahangatonu pē eni ki loto ʻitāniti. Tau tui ki ai. ʻUhinga, ʻilonga ha potu ʻoku tau ʻi ai, pe ko ha feituʻu, mahuʻinga ʻetau fai maʻa, mo ʻetau fai māʻoniʻoni, he ʻoku ʻafio e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka te u fakatapu ki he ongo fāmili, kau fāmili foʻou ʻo e ʻaho ko eni. Saimone, pehē kia ʻAlilia Teau. Ka ʻi heni ʻoku fakatapu kiate kimoua. Pea mo e faʻu ʻo e fale foʻou, neongo naʻe ʻosi tāpuaki he ʻaho ʻaneafi. ʻOku tau toe ʻi heni pē he ʻaho ni, ke toe fai pē ha fakalotolahi, pea mo ha toe poupou pē, koeʻuhi ko e fononga ʻoku fai. ʻIkai ko ha fononga nounou. ʻIkai ko ha fononga pē ha lau māhina, pe ko ha lau taʻu. Ko e fononga ke aʻu ki he ngataʻanga, ke ʻaho tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻi heni fakafetaʻi kiate ʻEiki, pea mo talamonū kiate kimoua, pea mo e faʻu fāmili foʻou. Hoko homo fāmili ko Pētani, ke lata maʻu pē ki ai ʻa e ʻEiki. Pea mo fakaafeʻi ʻa e ʻEiki, ki homo kiʻi fāmili. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni, fai pē ha kiʻi malanga nounou, malanga nounou, hangē ko e meʻa naʻe fai ki ai e palani, pea mo e tuʻutuʻuni ʻa ʻElose pea mo Lisiate kiate au. Ka ʻoku ou kole fakamolemole pē ʻElose, naʻa ku maʻu ngali fuʻu tokolahi. ʻOku ou tui ki tokosina lahi e kakai naʻe fie haʻu. Ka ʻoku ou feinga pē ke taʻataʻa. ʻOku ou ongoʻi pē taimi niʻihi, ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku ou talangataʻa. Ka ʻoku ou hūfanga pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau fuʻu māfana ki he kakai ʻaneafi, ka mau kei māfana ki he ʻaho ko eni. ʻUhinga ʻetau māfana, koeʻuhi ko ʻetau ʻilo ʻoku tau maʻu ʻa Kalaisi ke tau moʻui. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ai ki he ʻEiki. Ko e kaveinga, te fai mai ha poupou nounou ki he ʻaho ko eni, naʻe tala ʻa e mali kia Sīsū. Naʻe fakaafeʻi ʻa Sīsū ki he mali. Kaveinga ia. Kaveinga poupou, ko e uho ʻo e nofo mali, ko e talangofua kia Sīsū Kalaisi. Kaveinga, naʻe fakaafeʻi ʻa Sīsū Kalaisi ki he mali. Kaveinga poupou, ko e talangofua. Ko e uho ʻo e nofo mali ko e talangofua kia Sīsū Kalaisi. Te u lau atu e ngaahi veesi ko eni, fai mei ai haʻatau malanga ko eni. ʻI he Kosipeli ʻa Sione vahe 2, veesi 2. Ko e ngaahi veesi ia ʻoku ou loto ke fai mai haʻatau poupou nounou he ʻaho ko eni. He naʻe tala foki ʻa e taʻane kia Sīsū, pea ki heʻene kau ako, pea mo Koheleti. Koheleti vahe 4, veesi 9, 10, pea mo e 12. ʻOku ngutuhua ange ke toko ua ʻi heʻete tokotaha. He kapau te na tō, ʻe lava ʻe ha taha ke ʻohake hono kaumeʻa. Ka ʻoiauē ʻa e tokotaha ʻoku tō, ka ʻoku ʻikai. Kae ʻumaʻā foki, kapau ʻe ʻohofia tokotaha ʻa meʻa ʻe lava, kuo ne matuʻu, ʻo ka na ke toko ua, pea ko e afo tuʻo tolu ʻe ʻikai motuvau. Pea ko e afo tuʻo tolu ʻe ʻikai motuvau. Pea mo 1 Kolinitō vahe 3 veesi 11. He ko e meʻa ki he makatuʻunga, talaʻehai ʻe lava ʻe ha taha ke ʻai mo ha tuʻunga kehe. Ka ko ia pē naʻe toka ai, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. He ko e meʻa ki he makatuʻunga, talaʻehai ʻe toe lava ke toe ʻai mo ha tuʻunga kehe. Ka ko ia pē naʻe toka ai, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Tau fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku tau tui fakapapau ko e ʻaho ko eni, ko e palani pē ia pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Palani pē ia mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe he MC ʻaneafi. Ko e taimi ʻa e ʻOtua ko e taimi tonu. Pea neongo pē pe founga fēfē, pe anga fēfē fononga, ko ʻene aʻu pē ki he taimi ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai toe hanga ha taha ʻo toloi. Ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo palani, pea mo fokotuʻutuʻu e meʻa kotoa pē he māmani ko eni. Pea ko e ʻOtua naʻa ne fakahoko ʻa e ʻaho ko eni. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻoku tau tui fakapapau ʻa ʻetau moʻui. Pea mo tauhi, pea mo tauhi ʻOtua ʻoku tau fai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻOtua. Pea ko hono finangalo ke tau talangofua ki heʻene folofola, pea mo ʻene ngaahi tala ʻoku fai he folofola. Ko e mali naʻe ʻikai ko ha meʻa ia naʻe tupukoso. Meʻa ko eni ko e mali, pe ko e faʻu fāmili, ʻikai ko ha meʻa ia naʻe tupukoso. Teʻeki ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu ʻa e tangata, ʻosi fokotuʻutuʻu pē ia ʻe he ʻOtua, talu pē mei he kamataʻanga. ʻE ʻi ai e meʻa ko e nofo fāmili. ʻE ʻi ai e meʻa ko e nofo mali. ʻOsi hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻutuʻu, naʻa ne hanga ʻo palani talu pē mei he kamataʻanga. ʻE ʻi ai e ʻaho pehē. Pea ko e tuʻutuʻuni ʻa e folofola, ko e mali, ko e tangata mo e fefine. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e folofola, ko e mali, ko e tangata mo e fefine. ʻIkai ko e tangata mo e tangata, pe ko e fefine mo e fefine. ʻIkai ke fakaʻatā ia he folofola. ʻIkai ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni pehē ia ʻa e folofola. Hangē ko e ʻaho ʻoku tau fakatahataha ai, ko e finangalo ʻo e ʻOtua ki he meʻa ko e mali, ko e tangata, pea mo e fefine. Ka ʻoku ʻikai ke fakaʻatā he folofola ia ha meʻa pehē. Pea ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. Toe fakamanatu kia kitautolu he ʻaho ko eni, ko e mali, ko e tangata mo e fefine. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku tala he folofola. Pea ʻoku fakaʻatā ʻe he folofola. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau muimui pe ko e hā e meʻa ʻoku tala ʻe he folofola, tau talangofua ki ai. Tau sio ki he tala ʻoku fai ʻe he folofola. Meʻa ko e nofo mali, ko e meʻa ʻoku toputapu, māʻoniʻoni. Ka ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ki he meʻa ko e nofo mali. ʻA e hā e meʻa ko e nofo fāmili, pe ko e nofo mali ʻoku fakaʻotua. Ka ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Tau sio ki he mahuʻinga, pea mo e fakaʻotua ʻo e nofo mali. Ko e ʻuluaki mana naʻe fai ʻe Sīsū, naʻe fai ia he mali ko ē ʻi Kena ʻi Kāleli. Naʻe ʻikai ke fai ia he temipale. Naʻe ʻikai ke fai ia ha faiʻaho, pe ko ha kātoanga. Tau sio ki he māʻoniʻoni e meʻa ko e mali. Ko e fuofua mana ia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he māmani ko eni. Naʻe fai ia he mali ko ē ʻi Kena ʻi Kāleli. Tau sio ki he meʻa ko e toputapu, meʻa ko e nofo mali. ʻIa Sēnesi vahe 2, te u feinga pē ke nounou pē ʻetau malanga. Koeʻuhi kuo ʻosi maau e teuteu, e teu ʻoku fai ʻe Lisiate pea mo e fāmili. ʻIa Sēnesi vahe 2, veesi 18 ki he 20. Hili ko hono hanga he ʻOtua ʻo faʻo e ʻuluaki tangata, ʻuluaki ʻĀtama, tuku ki he ngoue ʻi Palataisi. Ko e tala ʻoku fai he folofola, naʻe taʻelata ʻa ʻĀtama. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua e taʻelata ʻa ʻĀtama. Pea hanga leva he ʻOtua ʻo fakatupu e fanga monumanu, ko e fakamatala ia ʻa e folofola. Manu lalata, manu taivao, manu puna ʻo e langi. Pea ne hanga ʻo tuku atu kia ʻĀtama. Naʻe fakakaukau pe naʻe finangalo ʻa e ʻEiki ke toʻo ai ʻe ʻĀtama hano tokoni. Kae fakamatala ko ē ʻa e folofola, naʻe hanga ʻe ʻĀtama ʻo fakahingoa ʻa e manu kotoa pē mo e manu puna ʻo e langi. Ka naʻe ʻikai ke maʻu ai hano tokoni. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakamohe ʻa ʻĀtama, ʻuluaki tangata, pea talamai pea ne hanga ʻo unuhi ha hui pea mei hono vakavaka ʻo ngaohi ai ʻa e fefine. Pea folofola ʻa Sihova ʻElohimi, ʻoku ʻikai ke lelei ki he tangata ke toko taha. Kau ngaohi maʻana ha tokoni ke ʻao mo ia. ʻAlilia, ko e hui vakavaka ʻo moni naʻe toʻo ʻo ngaohi ʻaki. Pea ko ia e meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻOtua, ko e fefine mo e tangata ke na hoko pē ko e kakano pē taha. Fanongo he lotu naʻa tau fai. Ko e meʻa kotoa pē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu ʻi he māmani ko eni, pea talamai he folofola naʻa ne hanga ʻo ʻafioʻi kuo lelei ʻa e meʻa kotoa pē, meʻa fakatupu. Pea talamai leva he folofola, naʻe ngaohi ʻe Sihova ʻElohimi mei he kelekele ʻa e fanga manu kotoa pē, pea ne tuku mai kia ʻĀtama ke fakahingoa. Pea naʻe hanga ʻe ʻĀtama, pe ko e tangata, ʻo fakahingoa ʻa e manu kotoa pē. Manu lalata, manu kaivao, pea mo e manu puna ʻo e ʻatā. Pea talamai leva he konga kimui ʻo e veesi 20, ka ki he tangata, naʻe ʻikai te ne ʻilo ha tokoni mo ia. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe he tangata. Ka ki he tangata, Naʻe ʻikai te ne ʻilo ha tokoni mo ia. ʻUhinga, naʻe ʻikai ke hanga ʻe he tangata ʻo fiemaʻu ha tokoni. Talamai leva he folofola, te hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakatō. Te hanga leva ʻe Sihova ʻElohimi ʻo fakatō ʻa e tangata ke mohe. He ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamohe e tangata. Ka ne hanga leva ʻo unuhi ha hui, pea mei hono vakavaka ʻo ngaohi ʻaki ʻa e fefine. ʻO ne ʻomi leva ia ki he tangata. Pea pehē ʻe he tangata, ko e fai eni, koeʻuhi mei hoto hui, pea mo e kakano, pea mei hoto kakano. Ko e lea ia naʻe fai ko ē ʻa ʻĀtama. Ko e fai eni pea mei hoto hui, pea mo e kakano mei hoto kakano. Ko e fuofua mali ia he folofola. Ko e fuofua mali ia he folofola. ʻI he tohi ʻa Sēnesi. Ko e mali, ko e meʻa ʻoku toputapu pea ʻoku māʻoniʻoni. ʻOku fakaʻotua. Pea ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke fakahoko ʻa e meʻa ko e nofo fāmili. Talamai ʻe 1 Pita vahe 3, veesi 1 ki he 7. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e folofola ki he fefine ke anganofo ki hono husepāniti. Haleluia. ʻOku ou tui ko ʻeku lea fakaʻosi eni kiate koe. Te u toe fakamanatu pē kiate koe ʻa e meʻa ʻoku tala ʻe he folofola. Pea naʻa ku ʻata ke lau e lēsoni. Ko e anganofo, ko e fakaʻapaʻapa. Ko e anganofo, ko e talangofua. Ko e anganofo, ko e moʻui fakaongo. Ko e anganofo, ko e fakaʻapaʻapa ki he husepāniti. Pea hangē ko e veesi naʻa ke lau, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tongi hoʻo ʻatamai pea tongi hoʻo ʻilo. Naʻe hanga ʻe ʻĒpalahame ʻo ui, naʻe hanga ʻe Sela ʻo ui ʻa ʻĒpalahame ko hono ʻeiki. Sio ki he fakaʻapaʻapa ʻa Sela. ʻOku ou tui he ʻaho, ʻe haʻu ʻa Mone mei he ngāue kuo ongosia. ʻI he taimi ʻe anga he lea ʻe tō fefeka mai. Fanongo ki he lea ʻa Sela, "My Lord, I love you." ʻO lea ʻe fai kamata. ʻE Mone, fakamolemole ia. Ko e toe hanga he folofola ʻo fakamanatu ʻa e tuʻunga ʻo e uaifi. Pea talamai, ʻe lava pē he tōʻonga moʻui ʻa e fefine ʻo liliu hono husepāniti. ʻIkai ke fai ʻaki e ngaahi teu ʻo tuʻa. Ko e ʻai e hao. Ko e ʻai e teunga lelei ʻo e kofu. Tōʻonga moʻui. Te ke lava pē ʻo liliu ʻa e moʻui ho husepāniti. Ko e meʻa ko e tōʻonga moʻui, ʻoku laka ange he malanga. ʻOku faʻa oʻo ange tōʻonga moʻui ia, he mau kaka ki malanga ʻo tuʻu mai. Ko e fakamanatu ia he folofola he ʻaho ni kiate koe ʻa ia. ʻIkai ko e tōʻonga moʻui ko e teu e sino, ko e ʻai e hao mo e kou, ʻikai. Ko e meʻa ʻoku ʻasi ʻi he moʻui. Hangē meʻa ko ē naʻa ku lau. Ko e fakaʻapaʻapa. Ko e tukulolo. Ko e talianga. Ka te te lava pē ʻo liliu ʻa e tōʻonga moʻui ʻo ho husepāniti. Pea talamai leva he veesi 5, ʻa e kau tangata, he veesi 25, ʻa e kau tangata, mou ʻofa ki homou ngaahi uaifi, hangē ko Kalaisi naʻa ne ʻofaʻi ʻa e siasi. Hanga leva he veesi 25 ʻo fakamatala mai ʻa e ʻofa naʻe fai ʻe Kalaisi. Fakatātā leva ia ki he siasi. Ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e ʻeiki taʻane. Ko e uaifi ʻa e siasi. He ko e finangalo ʻo e ʻEiki ki he siasi, fakamatala ki ai e tohi ʻa ʻEfesō, ke ʻoua naʻa feʻufeʻu ʻa e siasi. Ko ia ai, ʻe tangata, ʻe ʻE Moni, pea mo ʻAlilia. Ko e fakahinohino ko ē ʻa e folofola he ʻaho ko eni, ke hanga ʻo tukuange ʻete tamai mo ʻete faʻē. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ke taʻeʻofa ki he tamai mo e faʻē. ʻE kikite ki hoto uaifi, he ko e kakano ke moʻua. Lahi e ngaahi palopalema ko ē ngaahi fāmili tokolahi. Ko e kaunoa ʻa e mātuʻa, hūfanga. Lahi e ngaahi fāmili ʻoku takitaha maʻana, ko e toe kaunoa ʻa e tamai pea mo e faʻē. ʻOku na talangataʻa ki he folofola. Ka ʻi ai ha mātuʻa ʻoku toe fie poto ke mali haʻane faʻē, ʻoku ʻi ai pē fatongia e mātuʻa. Ko e akonaki, ko e fakalotolahi. Ka ko e meʻa ki he fāmili, ʻikai ke na toe kaunanga mo fakalelei. Ko e hanga he folofola ʻo fakamanatu kiate kinautolu. Mone, ko koe tangata ʻoku fakamanatu mai he folofola. Ko e fefine ko e hama vaivai. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe tōnounou ai ʻa ʻAlilia. ʻI heʻete falala ki he ʻEiki, mo te tokanga ki he ʻEiki, te te talaange, ʻEiki, kapau ka lea ko hoku hoa ʻoku ou tui te mate. Lea pē koe ki hoku hoa. Ko e fakahinohino ʻa e folofola. ʻAho ni, ʻe Moni, ʻe tukuange ʻa Lisiate pea mo Losi, ʻa te kikite ki hoto uaifi. ʻIkai ko haʻaku lau ia. Ko e tala ia ʻa e tohi moʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻilonga ha meʻa ʻoku tala he folofola, tau fai ki ai ka tau moʻui. Talamai leva, ko Kalaisi, ko ia ʻa e ʻulu ʻo e siasi. Ko Kalaisi, ko ia ʻa e ʻulu ʻo e siasi. Ko e mali, ʻoku fakatātā ia ki he nofo ʻa Kalaisi pea mo e siasi. Ko e taʻahine, ko e siasi. Ko Sīsū Kalaisi ko e ʻeiki taʻane ia. Pea ko e ʻofa ʻa Kalaisi kuo ne tukupā ke tauhi mo tokangaʻi ʻa e siasi, ʻa e uaifi. Ko e ʻofaʻanga ia ʻa e ʻEiki meʻa ko e siasi. He tau kau ko ē he lotu, ko e ʻofaʻanga ʻo e ʻEiki ʻa hono siasi. Meʻa ʻofa taha e ʻEiki e siasi. Meʻa lelei ʻetau kau ki he siasi. Ko e tokolahi ʻoku talamai, talamai mo ta ko ē, ʻoku ke ʻalu ki ha lotu, ʻoku ou ʻalu hangatonu pē. Ko e tala ko e ʻalu hangatonu ko e ʻalu ki heli. Mahuʻinga ke te ʻalu ʻo kau ki ha lotu. He ko e hā pē ha faʻahinga lotu, mahuʻinga ke te ʻalu ʻo kau ki ha lotu. Ka ʻi ai ha lotu faka-Kalisitiane ʻoku te ʻalu, pe ke nau tui he pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi, ʻoku ou kole fakamolemole, kuo mavahe pē mei ai. Tau sio ki he mahuʻinga meʻa ko e siasi. Fakamatala ki ai e lēsoni ko e ʻaho ni, ʻa ʻEfesō vahe 5. Ko e ʻulu ʻo e siasi, ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻofaʻanga ia ʻo Kalaisi. Pea ko e ʻofa ʻa Kalaisi kuo ne tukupā ke tauhi mo tokangaʻi ʻa e siasi, ko hono uaifi. Ke hā fakaʻofoʻofa ʻi he taimi kotoa pē. Ko e finangalo ia ʻo e ʻEiki. Ke hā fakaʻofoʻofa hono siasi he taimi kotoa. ʻO moʻua. Ko e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻoku ne taʻofi meʻa ko e moʻui feʻauaki. Ko e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻoku ne taʻofi meʻa ko e vete mai. Ko e finangalo ia ʻa e ʻEiki ki hono siasi. Ke fakaʻofoʻofa. ʻOku lahi taimi ni meʻa ko e vete mai. Lahi meʻa ko e feʻauaki. Lahi ngaahi mātuʻa, toe siosio holo pē. ʻIkai ke ʻiloʻi ia hono uaifi. Ka ko hai meʻa sio. Tau sio ki ai, fakamatala ʻa e folofola. Ko e ʻofa ʻa Kalaisi, te ne lava, te ne hanga ʻo taʻofi ʻa e meʻa ko e moʻui feʻauaki. Palopalema ʻoku hoko he kau tō kau. Ia ʻoku lahi ʻa e meʻa ko e vete mai. ʻUhinga ko e hā? ʻIkai ke ʻulu ʻa Kalaisi he fāmili. Te u toe fakamanatu kiate kimoua, ʻe Moni pea mo ʻAlilia. Ko e finangalo ʻo e ʻEiki ke fakaʻofoʻofa hono siasi. Mahuʻinga ʻaupito hoʻomo tokanga ki he ʻEiki. Mahuʻinga ʻaupito. Mahuʻinga ʻaupito hoʻomo tokanga ki he ʻEiki. Hoʻomo kiʻi fāmili. Mo faʻa lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻalēluia. Kuo maʻu ho pātina. ʻIkai ko ho husepāniti, ka ko ho hoa lotu ʻa moʻoni. Ko ho hoa lotu ʻa moʻoni. Ke hā? Ke langa homo fāmili. Meʻa ʻoku ngāue ki he ngaahi fāmili foʻou. ʻOku ʻi ai hona houa lotu. Ko e uaifi mo e husepāniti. Ko Mone, ko ho husepāniti. Ko Mone, ko ho pātina. Hoa lotu. Ke hā? Ke langa homo fāmili. Ko e meʻa pē te ne hanga langa homo fāmili. Ko e meʻa pē te ne hanga pukepuke homo fāmili. Ko e lotu. Lotu. ʻI he tohi ʻa Koheleti, ʻoku ou feinga pē ke fakanounou ʻetau malanga ʻoku tui ʻa e lōlō. ʻI he tohi ʻa Koheleti, vahe 4, veesi 7 ki he 12. ʻOku fakamanatu ai e meʻa ko ē. ʻOku ʻikai sai ʻete tokotaha. He ka te tō, te te tokotaha, ʻoku ʻikai ha taha ke tokoni. Ke hiki hake kita ki ʻolunga. ʻOku pehē pē ʻa e toko ua. Ko e toko ua, ʻoku na fetokoniʻaki. ʻI he ngaahi meʻa kehekehe, ʻi he anga ʻo e nofo fakafāmili. Fetokoniʻaki ʻi he moʻui faingataʻaʻia. Fetokoniʻaki ʻi he palopalema. Ko e nofo fāmili. Ko e meʻa ʻoku fakamanatu he folofola kiate kitautolu. Pea talamai leva, ʻikai ke ngata ai, ke fefakalotolahiʻaki, ʻikai ko ia pē, ko e ongo meʻa Kalisitiane ʻoku na faʻa lotu. Fepoupouaki, fefakalotolahiʻaki, he anga ʻo e nofo. Ka ʻikai lava ke maʻu ʻiate kinaua fakatouʻosi ʻa e kaveinga pea mo e taumuʻa meʻa ko e nofo maʻu. ʻIkai ke lava ke maʻu ia ʻiate kimoua. Ko e kaveinga pea mo e taumuʻa ʻo e nofo mali, ko e moʻui fiefia. Fiefia. Fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki, lotu taʻetuku, he ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua maʻamoutolu ʻia Kalaisi. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ke fiefia. Meʻa ko e moʻui fiefia. Ka ʻikai ke lava ia. Ka ʻikai ke lava ia ke maʻu he meʻa ko e nofo mali. ʻE ʻi ai e meʻa ko e tauʻatāina. Ko e nofo mali, ʻe ʻi ai e meʻa ko e fiefia. ʻE ʻi ai e meʻa ko e feʻofoʻofani. ʻE ʻi ai e meʻa ko e fetauhiʻaki. Ke aʻu ki he ngataʻanga ʻo e moʻui. ʻIkai ko e fai pē he lau uike. ʻIkai ke fai pē ʻi he lau māhina. Ko e fai ke aʻu ki he ngataʻanga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e toe pehē mai ʻa Koheleti vahe 4, ʻoku sai ange pē ʻa e afo lōua, ka ʻoku toe sai ange ʻa e afo lōtolu. Fanongo he veesi malanga naʻa ku fakamanatu. ʻOku toe sai ange ʻa e afo lōtolu. ʻOku sai e afo lōua, ka ʻoku toe sai ange e afo lōtolu. Ko e ʻuhinga e afo lōtolu, ʻoku hū mai leva e ʻOtua Māfimafi. Ko e afo lōtolu. Fanongo he veesi naʻa ku lau. Mālohi. ʻIkai toe motu. ʻE hū mai leva e afo lōtolu ko e ʻOtua Māfimafi. Ke ne hanga ʻo pukepuke hoʻo kiʻi fāmili. He ʻikai lava moʻoni ke pukepuke hoʻo ngāue lelei. Pehē pē ka ko e ʻAliki. He ʻikai lava ke pukepuke he poto fakaʻatamai. He ʻikai lava ke pukepuke he koloa ʻo e māmani ko eni. Ko e ʻOtua pē te ne hanga pukepuke. Ko e afo lōtolu talanoa ki ai ʻa Koheleti. Ko e afo ia ʻoku ʻikai toe motu. Te ne hanga pukepuke kimoua. Mone, pea mo ʻAlilia. Tāpuaki. Neongo naʻe ʻosi tāpuakiʻi ʻaneafi, ʻosi fai pea mo e tokoni fakalotolahi ʻe he faifekau ʻaneafi. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga pē ʻa e mātuʻa ke toe fai pē haʻatau, ke toe fakamanatu pē pea toe fakalotolahi pē kiate kimoua e fononga ʻoku mou fai. ʻA ia ko e meʻa naʻe lau ʻe heʻetau lotu. ʻIkai ko ha fononga nounou. ʻIkai ko e fononga pē he lau uike pe ko e lau māhina pe ko e lau taʻu. Ko e fononga ke aʻu ki he ngataʻanga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuni. ʻIloʻi kapau ʻikai te mou tokanga ki he meʻa ʻoku ou fakamanatu he ʻaho ko eni, ʻe ʻi ai e meʻa ʻe nofo taimi te ne hanga ʻo veteki e nofo fāmili. Ko e mahuʻinga ia ʻo e fakapapau ʻoku tau maʻu ai. Lahi e meʻa ko e nofo mai, ko e foʻi fiefia pē. Maʻu pē he ʻaho ko ē naʻe fai ai ko ē ʻa e kātoanga. Hangē ko ʻaneafi. Fai ngaahi fakafiefia, ngaahi fakameʻa. Ko ʻene ʻosi pē ʻa e ʻaho ko ia, ʻoku kamata ke mole fiefia e nofo mai. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻe lahi ʻaupito e ngaahi nofo fāmili ʻoku. ʻUhinga ko e hā? Naʻe ʻikai ke fakaafeʻi ʻa Sīsū ki he kātoanga. Ko e ʻuhinga ʻoku tau hanga ʻo fakamanatu ʻi he ʻaho ko eni. Pea mo e monūʻia e mali naʻe fai ʻi Kena ʻi Kāleli, he naʻe fakaafeʻi ki ai ʻa Sīsū. Pea ʻe hokohoko atu hoʻomo nofo fāmili ʻo makatuʻunga ʻia Kalaisi, pea te mo maʻu ʻa e fiefia, mo e tāpuaki, pea mo e fakakoloa ʻo e meʻa ko e nofo fāmili. Ko e hēvani ʻa e meʻa ko e nofo mali. Ko e moʻui fiefia. Moʻui fetokoniʻaki. Ko e hēvani ʻa e meʻa ko e nofo mali. Kuonga ni, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Fakalilifu e meʻa ko e vete mā, kau talavou, pea mo e kau finemui. ʻOku fakalilifu ʻaupito. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa ko ē? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tolonga ai e nofo fāmili? ʻOku mole ʻa e uaine. ʻOku mole ʻa e ifo ʻo e uaine. He ko e hā ʻa e uaine? Ko e ifo ia e nofo mali. Ko e fakalata ia e meʻa ko e nofo mali. Ko e ʻuhinga ia e uaine. Hā e meʻa ʻoku toe movete ai e nofo fāmili? ʻOku mole ʻa e uaine. Tokolahi, ko ʻenau nofo fāmili he taimi ni, ʻoku ʻi ai e meʻa kehe ʻoku ne hanga ʻo pukepuke kinautolu. ʻI ai e ngaahi nofo fāmili he taimi ni, kei pukepuke pē he fānau. Ka ko e tokolahi, kei pukepuke pē ko e feingaʻi ke maʻu ʻene pepa nofo fonua. Tau fanongo pē tautolu he ngaahi talanoa pehē. Masi, ʻoku ou kei nofonofo pē au ia ke maʻu pepa kae tukuange finemotuʻa. ʻOku ou kei nofonofo pē au ia, koeʻuhi ko e ʻofa he mata ʻo e fānau. Meʻa ki he finemotuʻa kuo ʻosi loto ke tuku. Ka fanongo he ngaahi meʻa pehē ʻoku hoko ʻi hotau toʻu tangata. Pe ʻikai? Meʻa ʻoku hoko hotau toʻu tangata. Ko e kei pukepuke pē nofo fāmili ʻa e kakai tokolahi koeʻuhi ko ʻenau fānau. Koeʻuhi ko e kelekele. Koeʻuhi ko ha faingamālie. ʻOsi ʻa e uaine. ʻOsi ʻa e ifo ia. Pea mo e fakalata ʻo e nofo mali. Ko e ʻuhinga ia ʻo e haʻu ko ē ʻa e afo lōtolu. Naʻa tau fanongo ki he veesi 2. Ko e ʻuhinga ia ʻa e haʻu ko ē ʻa e afo lōtolu. Ko ʻene haʻu ʻo haʻi kimoua ke maʻu ʻaupito. Moʻoni. Ko e ʻuhinga ia ʻa e haʻu ko ē ʻa e afo lōtolu. Ko e ʻOtua Māfimafi. Ke ne hanga ʻo haʻi kimoua. Haʻi kimoua ke mo maʻu ʻaupito. ʻIkai toe lava ai ha meʻa. Ko e ʻOtua Māfimafi. Te ne hanga ʻo lava. Pea neongo ʻa e masiva, pea neongo ʻa e faingataʻa, pea neongo ʻa e mahamahaki fakasino, ʻe ʻikai lava ʻe he ngaahi meʻa ko ē ke toe veteki homo fāmili. ʻOsi hanga he ʻOtua haʻi. ke lava ia ʻe he tangata ke ne hanga ʻo matuʻuaki e ngaahi faingataʻa. ʻIkai ke lava ia ʻe he siasi ke ne hanga ʻo solova e palopalema. Ko e ʻOtua Māfimafi, ko e afo lōtolu te ne hanga. Mahuʻinga hoʻomo tokanga ki he ʻEiki, ʻe Mone pea mo ʻAi. Mo kitautolu kotoa pē. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻetau tokanga ki he ʻEiki. Te ne hanga ʻo pukepuke hoʻomo nofo fāmili, ʻe Mone pea mo ʻAlilina. ʻOku ou tui ko e ʻosi pē ʻaho ni Mone, naʻa ʻosi tā pē lena, ko e ʻosi pē ʻaho ni, ʻatā homau siasi. ʻAlu ko ē ke tau hiva. Kapau ke mālie ia, ke hiva he ʻaho ni. Ua noa kapau te ke kau he hiva ke fakalāngilangi. ʻO ia ʻoku ou toe fakamanatu kiate koe ʻe Mone. ʻIkai ke fai haʻaku lotu. ʻIkai ke lose naʻa ku fakalotu. ʻIkai. Ko e anga pē ʻeku feinga tō. Ko e ʻosi pē ʻaho ni ʻoku ʻatā siasi ko Paipolo. ʻAlu atu koe. Ke toe fai hono tanumaki mo hono toe fakalotolahi ʻi he fononga ʻo Mone. Ka fakafetaʻi lahi. Talamai ko Sīsū ʻi he fāmili, ko e ʻapi fiefia. ʻApi fiefia. Mahuʻinga ia ʻetau kaveinga malanga. Fakaafeʻi ʻa Sīsū. Ko e uho e nofo mali, ko e talangofua kia Kalaisi. Ko e ʻEiki, te ne hanga ʻo fakatolonga hoʻomo nofo mali. Te ne ʻoatu ʻa e fiefia, pea mo e fakatauʻatāina ki hoʻomo moʻui. He ʻaho ni, kapau te mo tokanga ki he ʻEiki. Lahi ʻa e kakai milionea he māmani ko eni. Lahi mo e kakai tuʻumālie he māmani ko eni. ʻOku nau fetongitongi mali. Hoko ʻi he ngaahi fonua ʻAmelika. Kakai ia pē ke nau aʻusia hēvani. Ko e meʻa ko e nofo. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e folofola. Ko e mali kuo taha. Pea ʻe toki vete pē ia ʻe mali. ʻIkai ke ha meʻa ko e toutou maʻu. ʻIkai ke ha meʻa ko e toutou maʻu uaifi pe ko e maʻu husepāniti. ʻIkai ke ha meʻa tala ki ai ʻa e folofola. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito Mone pea mo ʻAlilina. Fakapapauʻi ʻetau fononga ʻoku tau maʻu ʻa Kalaisi ʻetau. ʻIa ʻuluaki Kolinitō, vahe 11 veesi 3, talamai, pea ka lau ki he makatuʻunga, talaʻehai ʻe toe ʻai mo ha tuʻunga kehe. Ka ko ia pē naʻe toka ai, ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa naʻe fakatoka ai homo fāmili he ʻaho ni. Pea ko e langa fāmili foʻou ko ia Mone, ʻikai toe veteki ia ʻe ha taha. ʻE toki veteki pē ia ʻe he mate. Langa fāmili foʻou, kuo pau ke fakapapauʻi ʻoku langa ʻi he makatuʻunga ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻi ai e tefito, ʻoku tefito ai ka makatuʻunga ai homo faʻu fāmili foʻou. Neongo naʻe fakahoko he ʻaho ʻaneafi ko Sīsū Kalaisi. Ko e mali, ko e meʻa ʻoku māʻoniʻoni pea ʻoku toputapu. Lahi hono vaʻinga ki he kakai meʻa ko e mali. ʻIkai ke nau ʻilo kinautolu ki he meʻa ʻoku fakamatala ki ai. Ko e mali, ko e meʻa ʻoku māʻoniʻoni pea ʻoku toputapu. Ka neʻineʻi ke hanga ʻe he folofola ʻo fakatātā e nofo mali ʻia Sīsū Kalaisi pea mo hono siasi. He ko e meʻa māʻoniʻoni. Ko e mali Mone, ʻe toki veteki. Kapau leva heʻikai pau hono fakatoka e makatuʻunga he langa fale foʻou ʻoku fai, ʻe ʻi ai e palopalema. Ka ʻi he pau ʻa e langa fale foʻou ʻoku fai, ʻoku langa ʻi he makatuʻunga ko Kalaisi. Ko ia ʻa e maka tau fatunga motuʻa ke fai ai ʻa e langa. Pea neongo e faingataʻa, pea neongo e taufa e fononga, ʻikai ke ha meʻa te ne hanga ʻo veuki homo fāmili. He kuo ʻosi langa he makatuʻunga ko Kalaisi. Ko ʻemau lēsoni, ko ʻemau maamaʻanga he ʻaho ni, ʻoku talanoa ia ki he fua e Laumālie Māʻoniʻoni. Kalētia vahe 5 veesi 22 pea mo e 23. Fua e Laumālie Māʻoniʻoni. Mau lēsoni he ʻaho ni. Ko e ʻofa, ko e fiefia, ko e faʻa kātaki, ko e anga mokomoko, ko e anga tukulolo. Talanoa ki he fua e Laumālie Māʻoniʻoni. Mau lēsoni. Ko e fua ia ke fua ʻaki hoʻomo paʻanga. Talamai leva he Saame ʻuluaki taha mo e lēsoni ʻaho ni, te mo hangē ha ngaahi ʻakau ʻoku tuʻu ʻi he ngaahi mangaʻi vai. Fua hono soʻotai. Lanu mata maʻu pē hono lau he taimi kotoa. Toʻulu hono fua ʻi hono toʻukai. He ko e tokotaha monūʻia. Ko e fāmili monūʻia. Ko e fāmili ia naʻe langa he makatuʻunga ko Kalaisi. Maʻuiʻui maʻu pē he taimi. Fakatauange ki he ʻEiki ke ne fai tāpuekina kimoutolu mo kitautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi he ʻapi ko eni he ʻaho ko eni. Tau tui ko e fakamanatu pē kia kitautolu e kaungā Kalisitiane he ʻaho ko eni. Mahuʻinga maʻu pē ʻetau fakapapauʻi ʻetau fononga ʻoku tau fakaafeʻi ʻa Sīsū ki hotau ngaahi fāmili mo ʻetau moʻui. Ko e uho ko e kaveinga ko e ʻaho ni, ko e uho e nofo mali ʻe Mone pea mo ʻAvilia, ko e talangofua kia Sīsū Kalaisi. Fakatauange ki he ʻEiki ke ne tāpuakiʻi kimoutolu. Pea mo e langa fale foʻou ʻoku mou fai. Pea mo e kamata he fononga, fakapapauʻi he fononga ko Kalaisi ʻoku mou fai. Kole ke tau hiva fakaʻosi ʻi he 594 ʻo e himi. 594 ʻo e himi. ʻOku kātaki ʻo memory, ʻe kole ke tau hiva. Siʻi nofo haohaoa, ko hoku loto kuo toʻoa, hoʻo hā mahuʻinga. Ko e nofo taʻehāilifia, kae fonu ʻi he fiefia, ko e fiefia ʻo langi. Moʻui atu taʻehakia, ʻikai ha kovi te u feia, ha holi taʻetaau. Ko e ʻEiki te ma tataua, hangē ko ʻInoke ʻi muʻa, ʻo feongoʻi maʻu. ʻIkai ha ʻita pe fehiʻa, ʻo ʻikai siʻi te u tuʻunia ha kovi kuo fai. Kau ʻofa ki he meʻa kotoa, tūkuingata ke ʻaonga, neongo pe ko hai. Veesi fakaʻosi, fili e veesi fakaʻosi ko e fakamolemole kia Lose Teauki ke ne fai ha lotu mo ha hū fakaʻosi mo kitautolu. Fili atu ʻo kelesi ai. Ko e mālōlōʻanga ia naʻe lau ki ai ʻa e palōfita, ko e langi ʻi māmani. Ka ʻoku tuʻu moʻunga fau ʻo faingataʻa ʻa e hake atu. ʻAfē te u aʻu ki ai? ʻE, siʻi ʻaho ia ne tuʻutuʻuni muʻa. Ko e taha ʻi he fitu pē, kae tapu māʻolunga. Ko e ʻaho fakanonga ʻo e loto ʻo e hohaʻa. ʻEiki, fai mai haʻo folofola kae nonga ai pē. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko e ʻOtua koe ʻo e manavaʻofa, he ʻoku ke tuai ki he houhau, ka ke vave maʻu pē ki he ʻaloʻofa. ʻAho ni ia pea mo hono fokotuʻutuʻu ke mau ngāue muʻa fakaʻahongofua ʻi he ono ʻo e ngaahi ʻaho, pea ko hono fitu ke mau mālōlō ai. ʻO ʻikai ʻuhinga ke mālōlō ai homau sino, ka ʻoku ʻuhinga ke ngāue ʻa homau laumālie ʻo hangē ko e fakakoloa kuo tuku ʻi homau haʻohaʻonga ʻi he ʻaho ko ē. ʻE ongo, ko e taumuʻa ia ke mālōlō ai ʻa e ngaahi feituʻu kotoa ʻi he sino ʻo e tangata, kae tapu pē ʻa e ʻaho ni maʻa hoʻo ʻAfio. Ko e fiefiaʻanga ia ʻo ʻemau ʻunuʻunu mai ʻi he houa ko eni. Mau ʻunuʻunu mai ʻi he houa ko eni ʻo mau faite ʻo fanongo ki he folofola kuo tōkaki ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻi he ʻaho ko eni. Fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ka fakahoko ʻe Hoʻo ʻAfio. ʻAneafi ne fakahoko ai ʻe Saimone Poʻuli Mamahifonua pea mo ʻAlivia Teaupa ʻa e kovinānite ʻo e faʻu fāmili foʻou. Hangē ko e meʻa ʻa e tangataʻeiki faifekau, mau kei fiefia mo fakafetaʻi ke mau ʻunuʻunu mai ʻi he ʻaho ni ʻo toe momoi atu ʻa e ongo mātuʻa ni kiate koe. Mau ongoʻi, ʻEiki, ke fanongo ki hoʻo folofola ʻi he ʻaho ko eni. Ko e tāpuaki pea mo e kelesi ke mau hanga kiate koe ʻi he taimi hono kotoa pē, ʻo fai ʻa e lotu mo e fakafetaʻi. Kuo lava e ʻaho ia ʻaneafi. Fakafetaʻi muʻa, ʻEiki, hoʻo kau mai. Mau toe aʻusia e ʻaho ni, ko ʻemau lotu fakafetaʻi ʻa e ongo fāmili, koeʻuhi ʻe kei langilangi pē ʻa Hoʻo ʻAfio. Hangē ko e kaveinga kuo tuku ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻi he ʻaho ko eni, ko e talangofua kia Sīsū Kalaisi. Taimi lahi ʻoku ongo faingofua, ka kai mo inu homau laumālie ʻi he tōkaki kuo fai ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻi he ongo faʻu fāmili foʻou ʻo e ʻaho ni, kae pehē foki kiate kimautolu. He ko e mālieʻanga ia ʻe ʻOtua ʻo e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni kuo tuku ʻi homau haʻohaʻonga, ʻa e fuofua mana naʻe fai ʻe Kenatale. ʻafio ai ʻa Sīsū, pea naʻe nounou mo e uaine. Pea fai hono fakahoko atu. Pea ko e tali ʻa Sīsū, ko hai koe ke ke fakahoko? Fakafetaʻi kuo ʻomi ʻi he ʻaho ni ʻe he faifekau ʻa homau fakanofonofo. Ko koe tokotaha pē Sīsū, ko e taki koe ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he kaungāmeʻa, ʻi he kaungā fononga. Fakatauange pē ke kumuni ʻa e mānava kuo tō mei he tangataʻeiki faifekau, ʻe Saimone pea mo ʻAlivia. Ko e langa ia ʻoku fai, ko e fai pē ia. Fakamālō mo fakafetaʻi he maʻu ivi pea mo e kei maʻu kelesi ʻa e tangataʻeiki faifekau ke fai homau tōkaki ʻi he ʻaho ni. Mau lotu ʻe ʻOtua, foaki ha ivi mo e mālohi maʻana, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻi he siasi, pea pehē foki ki he fāmili. Hono ʻikai matamata lelei ko ʻemau fakataha ʻiate koe. Fēfē ʻa e feituʻu ʻoku mau ʻi ai, ka ʻoku ke ʻafio ai ʻe ʻOtua. Pea ʻoku inu, pea kai ʻa homau laumālie ʻi hoʻo folofola. Fakaʻaonga muʻa e folofola ʻa e ʻaho ko eni kiate kimautolu. Pea tuku muʻa ʻe ʻOtua ke ʻoua ngata hē ʻa ʻemau feohi ʻi laumālie. Te mau fai ʻi laumālie mo e ʻOtua. Pea te mau hoko kotoa pē ko e fānau talangofua kiate koe. Pea tāpuekina ia pea fakamonūʻia. Pehē kia Tolofi, pea mo e toenga e fāmili. Pea pehē foki ʻe ʻOtua ʻemau lotu, ke ke kau ʻiate kimautolu kotoa pē heni fakataha. Pea mo e hoa ʻo e faifekau sea ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Fakafetaʻi muʻa ʻEiki. Māfana homau laumālie heʻemau kau fakataha. Hangē ko e lea ne fai ʻe he tangataʻeiki faifekau, ʻoku ʻikai ko ha potu kehe, he ʻoku ke ʻafio ai. Kau muʻa ʻi he lotu mo e hū ʻoku fai. Ko e hā e toenga e ngāue ʻo e efiafi ko eni, tuku muʻa ke ke kei ʻEiki vata pē ʻiate kimautolu. ʻAfio mai ā ko homau Tuʻi, pea mau nofo atu ko hoʻo fānau. ʻOku mau kole kātoa hake ʻa e ngaahi mālohi ni ʻi ho huafa, ka ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi tuʻumaʻu pea mo hono Laumālie Maʻa mo Māʻoniʻoni. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo hopahopa ʻa Saimone, pehē kia ʻAlivia Teau, mo kimautolu kotoa pē fāmili, mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻi he ʻaho ko eni, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. fakatapu. ʻOsi fai. Kae tuku pē muʻa kiate kimautolu ke fai atu ha fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he fekau ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ka kimuʻa ia, mou tuʻu ʻo fai ha fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani he ʻene tauhi ʻofa kuo ne fai maʻa kitautolu. Tau aʻusia e ʻaho ko eni. ʻAho naʻe ʻikai ke faʻa ʻamanaki ki ai. Ka ko e fakafetaʻi ia. Ko e meʻa kotoa pē ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa e Tamai Hēvani. He ʻe lāngilangi pē ʻene huafa. ʻO tapu atu foki kiate koe, Faifekau Penisimani Haka. Malanga fakaʻeiki ʻa koe, ka pehē ki he kiʻi fānau. Ka tapu atu ki he ongo meʻa mai ʻo e ʻaho ko eni, ʻa Lilia Teau, kae ʻumaʻā Saimoni Mangahifo-Nua Teau. Ko e ʻaho eni ʻo moua. Tuʻu mai fakatahataha mai ʻa e faifekau, kae ʻumaʻā Tolofi, pehē ki he kiʻi fānau, pehē kia Lose mo Siaki mo e fānau mo e fāmili, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. Koeʻuhi ko e ʻaho ko eni, meʻa fakafiefia, neongo ʻoku ʻikai ke fai ʻi homau falelotu, he ʻoku mau kei lockdown pē. Ka ko ʻetau fakatahataha mai, tau feituʻu pē, tau lotu lelei ai ki he ʻOtua, tau fakafetaʻi. ʻOku ʻatu e fakatapu heni ki he hoa faifekau. Sea Vale Mapapalani ʻo e Fakatonu ʻo e Kalaisi ʻo Sema. Kae ʻumaʻā e kāingalotu, fāmili ʻo ʻAilia. Pehē fakatapu heni kia Pouli, kae ʻumaʻā e fanga tamai, pehē ki he fāmili ʻo Saimoni. Faifekau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ʻe he fanga mokopuna ʻo Lose mo Siaki ke fakahoungaʻi ai ki he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho. Ko e kiʻi konga ngaku pē eni mo e kiʻi sila. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻe fuesia he siasi, kae ʻumaʻā foki ʻa e fāmili, pehē ki he fonua ʻoku tau fetaulaki. ʻOtua ʻEiki ʻofa. Fakamālō ki he Pastor Pemolotu. Ko e meʻa hake muʻa pē ʻuluaki mo e ueʻi ko e Covid 19 foki. ʻI Siate ko e siʻi fakaongoongo atu pē, taki ko e fakaongoongo atu pē. Ka ko e faifekau ko e sikala ē.